Komið öll sæl. Það alveg ótrúlega gaman að fá að taka þátt í viðburðið þar sem bókmyndum gert svona hátt undir höfði. Ég vil nú bara þakka skipuleggjendum fyrir að hafa komið þessu öllu saman í kring. Margar sögur og kannski flestar fjalla einhverja aðsteðandi ógn og oft stafar ógnin af einhverju illu og baráttar söguhetjana þá fyrir góðu málstað sem tryggir röð og reglu og áframhaldandi viðgang heimsins. Eitt af því sem gerir sögur Tófi Janssons sérstæðar að ógnin ekki endilega illi sjálfu sér, heldur stæðjar hún að hetjunum sem þurfa að takast á við þær tilvistalegu spurningar sem ógnin vekur. Nafn þessara málstofu beinvísun í sögun af halastjörnunni sem kom fyrst út árið 1946 og greinir frá því þegar halastjörna sérst á himni og stefnir á Múmindal. Nafnið vísar þá líka með öllu óbeinna hætti til fyrsta ljóðsbókarnar hendur orð eftir Sigfús Daðason sem kom út árið 1957 en þar segir Tilveran mælist ekki á mælikvarða Guðs, á mælikvarða stjarnana, á mælikvarða eilíðarinnar, líf þitt stendur andspænisdauðanum en ekki í skugga dauðans. Nú finnst ykkur örgleins og ég sé farin að hljóma eins og ykkur ísamrotta sem tekur sig kannski full hátíðlega en mér fannst mjög mikilvægt að tengja verk Tófi við eitthvað sem ég tel vera vel gert í íslenskum bókmyndum í og með til að sýna fram á að við tökum verkinar alvarlega. Leið eitthvað mjög hlægilegt að taka sig mjög alvarlega og hún kannski sjálfa mitt alltaf að aftegna fólk sem að gera það og menn ég var að svona kíkja á verkin hennar í sumar, þá var mér svo oft hugsað til orða sem að Ragnar Kjartansson lét falla Það sem hann sagði, tragedía lífs míns svo að þegar ég einlægur, þá hlægi allir. Og þegar ég reyni að vera fyndin, þá hlægir enginn. Og það kannski, ég ætla vona þessi ekki örlu okkar hér í dag, en hérna, en við ætlum svona reyna að hérna, já, fjalla svona kannski einhverja þessum stóru spurningum sem þessi verk vekja. Takk kærlega fyrir að vera með mér hérna í dag. Langar samt kannski til að byrja þetta bara á svona léttum spurningum sem að hérna svona stigaspurningunum eru svona hraðaspurningunum sem að svona halinn mörgum stigum í upphafi. Hvernig kynntust þið þessum verkum, Ármann? Þrjár bækur voru heima í bókaskapnum hjá mér og hína las ég, ein var keift að okkar ósk og eina las ég bara bókaskapnum sem var örlega nóttin og það var svona sem ég las fyrst og fannst feikilega skemmtileg. Ég held að ég hefði skynjað þetta hana, þessa Shakespeare tilvísun í bókinni af því þetta nú bara Jónsmessu nættu draumur bara í Múmindalnum. Ég held að ég skynjað þetta mjög sterkt að þetta væri þetta kaos sem bókin hefst á og svo hvernig reglan kemst óvænt á aftur með miklum brókaliðum. Svo las ég pípuhattinn og svo var nokkur hlé vegna þess að ég var svo hræddur, ég þorði ekki að lesa vetrarundur í Múmindal. Mér fannst svo ógurleg þegar hann vaknar hann aðleitni í vetrinum og það tók við svona fimm tilraunir að beinlínis lesa bókina, halastjarnan, ég var líka svolítið hræddur við hana og eigin hans múminpappum fannst mér mjög leiðinleg, lengi vel. Þannig að ég las allar bækurnar og ég hef svolítið haldið mig við það sem svona einhvers konar púristi, ekki að því að ég hef einhver svona hugmyndafræðilega stuðning fyrir því að vera púristi. Ég bara það einhvern veginn í eðli mínu. Þannig að ég les þessar fimm bækur aftur og á þri áraðum í endur útgáfu og það alltaf einhvern veginn svo mikið að sækja þær. Þannig að maður getur bara haldið áfram að lesa þær. Sagðir okkur frá því þegar vorum að undirbúa okkur að hérna tók að gera það nú að hún gerir sig grein fyrir því að börn mun ekki geta fundið allt svörin í bókunum. Hún svona hvetur fólk til að, eða börnin eða lesendur til að fara og spyrja mömmur sínar að hérna spurningum sem eru erfiðar. Hafið þú erindi sem erfið? Fórstu og spurðið mömmu þín það sem þú gast ekki svara sjálfur? Sist, mamma mín var eins og Ragnar Kjartansson. Þannig að hún svaraði bara hreinskilsnisni að hún hefði ekki hugmynd hvað tennur bísamrottunar hefði breyst í hellinum og hafði rætt hann svona mikið. Ég held að mömmurnar hafði átt að vera svona aðeins svona tilbúnir til að spinna eitthvað. En mamma vissi það ekki og ég veit það ekki enn. Nanna? Já, ég var einmitt að velta þessu fyrir mér vegna þess að sko, ég var nú frekar mikið bókabarn og svona bókasafsbarn því ég var lítil, en hérna, ég kynntist ekki hennar
svona þessum frumtexta hennar. En ég kynntist Múminálfunum í gegnum þessa svona japönsku, ég held þetta séu manga þættir sem að voru í sjónvarpinu, held ég á 10. áratugnum, snemma á 10. áratugnum. Og svo var ég líka, ég allavega búin að vera að lesa núna fyrir börnin mín, bækur sem að voru til á heimilinu, sem að voru svona litlar bækur byggðar á þessum þáttum, sem ég held að Mál og menning hafi gefið út eitthvað 92-3, sem svona þá bara styttri útgáfur af öllum þessu sígildu sögum. Þannig að ég las meira einhver svona styttri útgáfur og bara man ekki eftir einhvern veginn, eins og maður var mikið að skoða alla bækurnar á bókastofninu, þá bara man ég ekki eftir að hafa rekist á múminbækurnar. Þessar svona sem við erum búin að vera að tala hérna í dag, sko. Sigríður? Já, ég fædd 65 og sem að þýðir að ég á akkurat rétta aldrinum til þess að taka við Múminálfunum í bókaformi þegar að bækurnar fara að koma út. Og ég alinn upp á heimili þar sem að voru ekki til mjög marga bækur, en bókasafn hins vegar nota grimmt. Og ég var í stórfeldri í neyslu bóka. Og bækurnar sem voru til á mínu heimili voru Pípuhattur Galdrakarlsins sem að stóri bróðir minn átti og ég fekk náðarsamlegast að lesa hana stundum. En ég tengi hana einhvern veginn alltaf sem hans bók og einhverra hluta vegna slættust vetrarundur í Múmíndal líka inn á heimilið. En hinar fekk ég alla lánaðar á bókasamninu og mín uppáhaldsbók og hefur verið alla tíð Örlaganóttin. Það svona bara bókin sem að mér þykir vænst um. Ég segi alveg eins og Ármann að mér leiddist eiginars Múminpappa og hérna, en ég las hana samt og það ein svona minning úr henni sem að hefur orðið til þess að mér hefur alltaf verið illa, ólíkt eiginlega öllum öðrum held ég, mér hefur alltaf verið meinilla með Míu litlu. Það vegna þess að í eiginars Múminpappa að þá þegar Mía drepur maurana. Ég veit ekki hvort þið munið eftir þessu, en Múmín snáðanum þótti væntum eitthvað rjóður og þá var allt fullt af eldmaurum þar og talaði þetta við Míu og Mía bara fór með olíu og drap alla maurana og fannst þetta einskis skipti engu máli. Ég búin að vera svo mikið í frumbyggja rannsóknum undanfærið og ég sé bara fyrir mér nýlendu herra sem kemur og rústar frumbyggjum þessa svæðis og hún bara ekki góð. Já, heyrðu, nú verið ég að hita mig. Já, mjög gott. Já. Þegar rættur höfundverk Tófi Janssons í tengslum við heimsbyggi, held ég að bísamrottana sem ég nefndi á hann komi kannski fyrst upp í huga margra. En hér á myndinu má sjá hann að ég hengu í rúmi með bókina tilgangsleysi allra hluta í fanginu. Hvernig horfir sagnaheimurinn við þér og kannski sérstaklega þessi rottananna? Þú ert heimsbyggingur. Fellur þið þessa hugmynd og svona, þetta pínur svona kaldtæðna viðhorfi þeirra sem eru að leita svona einhverjum abstrakt sannleika? Já, sko, við heimsbyggingar, við erum öll alltaf í hengirúmum. Það það sem að ég tengi sérstaklega við. Nei, en hérna, já, ég held að mér finnst bísanrottan afskaplega skemmtilegu karakter og þetta tilgangsleysi allra hluta. En náttúrulega, maður finnur hvað sko, Tófi að gera grín að þessari svona heimspeki eða þessum svona heimspeking sem maður tekur sér allt alvarlega og einhvern eins og alltaf dramatískur og setur heimspekingana upp í kerfi. Þannig að hérna, að ég tengi alveg svolítið við út af því að ég hef oft verið sem heimspekingur, þá ég hef oft erfitt með að kalla mig heimspeking. Út af því ég alltaf bara svona, þú veist, byrjuð er ég einhver Platón? Þú veist, heldur fólk að ég sé einhver Platón eða Aristóteles? Þú veist, ég ekki Platón eða Aristóteles. En þú veist, þessi heimspeki sem náttúrulega, þessi heimspeki náttúrulega bara allt. Og þú veist, maður þarf einhvern veginn að koma líka hérna meira inn að heimspekingur getur verið ólétt kona í stuttu pilsi. Og hérna, Tófi náttúrulega aðalega kannski svona smá í gagnrinninni með bísanrottuna, en Tófi sjálf náttúrulega heimspekingur. Og þú veist, bara hvert pennastrik í hennar verkum heimspekilegt. Og það sem mér finnst svo merkilegt einhvern veginn
einmitt hvað hún að takast á við stóru spurningarnar og í raun og veru abstrakt veruleika þetta almenna sem að við einhvern veginn tölum í heimspekinni, þetta universal, en á sama tíma alltaf að fókusera á þetta, við erum alltaf bara í þessum hverstags veruleika sem stundum hundleiðilegur, alltaf að breytast, en kannski bara svolítið kósi og það kemur svo einhvern veginn greinilega í ljós eins og í Múmin pappa sem alltaf einhvern veginn svona vill drekka te á verundinni en samt einhvern veginn líka takast á við þessar stóru spurningar. Bara hvað heimurinn? Og þú veist, mér finnst það bara að vera allstaðar hjá Tófi. Bara hvað erum við að gera hérna? Og þessi heimur að virka daldur svona absúrt. Margar af þessum svona tilsvörum, þetta gæti bara komið úr bekkitleikriti þess vegna. Og maður getur raunin vist að sem þetta höfundarverk sé mjög í takt við það sem var efst á bogi í evrópskum bókmenntum og heimspeki árunum eftir seinna stríð. Alma, þú hefur svona velt fyrir þér svona rökvísinni í tilsvörum persónuna og bara svona rökvísinni almennt í þessum heimi. Ég held að öllum hann að fundið sér þetta skrýtna bækur sem lesa þetta fyrst. Og persónurnar eru hver með sína eigin lógik og nálgast alla atburði á sínum eigin forsendum og þess vegna það svo eftirminnilegar. Þær eru sem sagt, þær eru feikilega fullskapaðar af hálfu Tófi og maður sér þetta þegar þú veist, þeir eru allar að nefna bátinn til dæmis í Pípuhatti galdrakarlsins, þá koma þeir allar með svör sem eru einkennandi fyrir þau, Snappi vill að bátinn heiti Snappi til dæmis, vegna þess að hann svolítið á stíinu sem Freud kallaði ít, þar sem, en svo Múmínpappi sjálfselskur á allt annan hátt en Snappi en samt sjálfselskur og þarna bísamrottan og heimullin og snorkurinn er öll svolítið fílupokar en á mjög ólíkan hátt. Heimullin að safna og snorkurinn vill stjórna og skiptir litum ef hann fari ekki það sem hann vill og svona reglumaður sem hann ber réttarhöldin sem við tölum seinast. Og þau svara svolítið út í hött, að svarin koma óvart. Þetta svona... Tilfinningin ekkert ólíkt því að lesa Lísi undrandi í fyrsta skipti. Ég var ekkert hissa að Tófi hefði væri aðdándi Lísi undrandi vegna þess að með því að fá þessi óvæntu svör þá neyðistu til að hugsa þau og við þurfum að svona velta fyrir okkur og persónurnar afhjúpa sig mjög mikið í hvernig þær tala og lesandinn hefur svolítið gaman að sjá í gegnum þær að einhverju leiti en þær eru samt svolítið fjölbreyttar og ég myndi segja margliða þannig að við erum enn Maður alltaf að hitta heimúla í framtíðinni og að hitta snorka og þetta eru, við höldum að fara með hitta alla þessar persónur alla ævi að því þær eru raunverulegar og ég meina Háskóli Íslands fullur af bísamrottum. Þannig að þetta alveg greinilegt að hún að ná utanum alls konar hluti í þessum persónum. Varp upp hérna mynd sem að mér varst mjög orðinileg og hérna Sigríður vakti athygli okkar hinna á. Af því að svona yfirleitt gengið út frá þessi vísu að þessi heimur sem að tilvistarspekingar eða absúrt leikskáld að glíma við sé guðlaus. Og en það forvitnilegt að velta fyrir sér að hérna hvort þetta sama eigi við Múmínheiminn. Því að Tófi málaði þessa altaristöflu og trúin virðist hafa verið svona stór hluti af hennar lífi. Hvað getur þú sagt á grunni þessa mynd? Já, ég veit ekki hvort að trúin var, ég held hún tali nú ekki mjög mikið trú. En mammina var prestdóttir og sem sagt, móður af hennar og sú fjölskylda að þau sóttu mikið þangað í bensku. Þau voru sænsk. Og ég svona ímynda mér og það stendur nú líka í ævisögu Tófi að hún hafi haft svona tvíbent viðhorf til sérstaklega kirkju og kristni vegna þess að eins og Gerður nefndi hér áðan að þá var bannað að vera samkynhneigður í Finnlandi og svo eru líka þessi sterku kerfi eins og að hérna kristninar.
sem þar sem er ekki bara það ekki bara sem sagt lögin sem segja að það sé bannað heldur kemur sko kirkjan líka og segir að það sé synd að vera samkynhneigður. Þannig að ég held að það hafi ekkert verið auðvelt fyrir hana annars vegar sko að koma frá þessum sko sterku kristna heimi og eiga kannski svona ákveðu öryggi í þessum heimi ömmu og afa. En jafnframt að þá eru þarna kerfi sem að hafna henni og hafna hennar kærleika og hennar tengslu. En Tove var beðin að mála altaristöflu. Og þetta í kirkju sem að heiti Teva. Ég veit ekki hvort ég ber nafnið rétt fram. Þannig að þau sem eru finnskumælandi hérna geta kannski sagt hvernig Teva. Og sem að heitir Östurmörk líka á skandinavísku, Östermark. Og þessi kirkja er svona frekar nálægt ströndinni. Þetta er sem sagt nálægt Eystrasaltinu frekar og það vill þannig til að það er varðveitt bréf sem að Tove skrifaði ástkonu sinni og vinkonu Víviku í 28. ágúst 1953. Og þá hún í einhverjum sumarbústað, hún heldur til í þessum sumarbústað sem að prófasturinn á og hún á fullu að mála þessi altaristöflu bara frá morgni til kvölds. Og það skemmtilega að það kemur fram í þessu bréfi og hún líka að ganga frá örlaganóttinni. Þannig að manneskjan sem elskar örlaganóttina var bara alveg yes. Og ég ætla að lesa aðeins fyrir ykkur það sem hún að skrifa Víviku. Og þið munið að það líklegt að Vívika sé önnur af þöngli og þrasa. Ef að túfsla og vifsla, þá er hún annarkvort þöngull eða þrasi. Í dag hef ég málað kóbaltbláan kjól og svarrauða skikkju á Edlu. Stelpunar eiga nefnilega alla sitt nafn. Hún heitir Edla vegna þess að hortuheitin gera hana alls ekki eðalborna, segir Tove. Og þessi mynd sem að við sjáum hérna er tekin úr Matteus og Guðspjalli, þar sem sagt frá hinum 10 meyjum. Og ég veit ekki hvort að þið munið eftir þessari sögu, en hún sem sagt 10 meyjar sem að var boðið í brúðkaup og þær hérna áttu að láta loga á lömpum. Og helmingnum tókst að láta loga á lömpunum sínum og hinum ekki og þær áttu að það átti að fara til móts við brúðguman með lampana sína. Og það vegna þess að það stendur líka í guðspjallinu að 5 þeirra voru fávísar og 5 af þeim héldu olíun á lömpunum. Og þegar við skoðum myndina þá sjáum við allar 10 meyjarnar og svo sjáum við Jesú líka fyrir miðri mynd. Og þetta algjörlega Tove sem að maður sér að sko, þarna eru meyjarnar ekki bara einhver massi af einhverjum ungum konum heldur að hver er með sínu sniði. Og hún talar til dæmis sem að mér fannst vera óskaplega merkilegt, að hún segir frá því að sko ég byrjaði á sterkasta litnum, eldrauða klæðinu sem að Magdalena liggur á í forgrunninum. Ég valdi rauðasta litin sem til var á hvítan grunn. Þú skilur, þá liggur allur litaskalin undir. Þannig að sko Magdalena sem ég geri bara ráð fyrir að sé þá María Magdalena og að það sé ekki tilviljun að þessi stelpa heitir nákvæmlega þetta. Hún liggur á þessu rauða klæði og ég hefði aldrei gaman að því að við vorum að tala á þann þöngul og þrasa og hinsegin rýmið og töskuna og þá kemur alltaf svo skýrt fram að rúbínin er rauður og rautt skiptir Tove máli og rautt kemur alltaf upp öðru hvoru og ég fari svona bara í gegnum myndirnar sem hún hefur málað á Múmínálfanum, þær sem eru til í lit og rauði liturinn er mjög oft hjá konum. Þannig að sjáuði til dæmis Múmímömmu, þó hún sé öll hvíta þá er hún með rauðröndótta svuntu og við sjáum Mímlu með rauða hjartað. Það líka svona svolítið rauðbrún litur en það svona einstaka sinnum sem við sjáum innan eldrauða hjartalit
og hún talar aðeins það í bréfinu hvað það sé mikilvægt einhvern veginn að ná saman öllum litaskalanum með þessu hvíta og svo þessu rauða sem að hjarta liturinn. Mm. Og mjög svo skemmtilegt að hugsa það með hennan rúbín, hennan eldrauða rúbín, lit kærleikans og hvernig hann kemur fram í altaristöflunni og líka hvernig allar þessar meyjar að það einhvern veginn, það koma fram í öllu sínu holdi og sínum tengslum og sumaræðum eru bara að býsna kannski tölvört meira upptekna hver af annari heldur en Jesú sem að það svona einhver erótísk orka í þessari mynd og svo sjáum við ellu þarna, sjáum við hún lyftir upp hendinni og það þessi hortuga sem að bara þarna og ekki mjög fróm hún segir líka í bréfinu að hún hafi ákveðið að teikna hana svona vegna þess að það var einhver lóma sem að einhver úr sókninni sem hafi gefið peninga í þetta verk og vildi svo endilega fá andlitið á dóttur sinni málaða einhver mjög fróm og prúð dóttir vildi hafa andlitið á henni og þannig að til þess að hefna sín á lóma þá málaði hérna Tófi þessa hérna bara mei sem það ekkert kjaftaði þarna mm. og mér finnst það líka daldi gaman og nú held ég áfram að túlka bara litina yeah. allt í einu sé ég bara litina að þegar að tikka tú birti síðan seinna að þá hún alltaf sko hún í kóbaltbláu og svo hún í rauðu og það alltaf svona röndótt rautt og hvítt þannig að þetta túlkun mín á altaristöflinu eftir Tove og ég held að þetta sé hýrarasta altaristafla heimsins. En hún stórkostlega falleg. Já. Yeah. En svo skemmtilegt sko af því að Jesú náttúrulega hérna alveg í miðpunkti, þyngdarpunkti, eða sem sagt hann fyrir miðri mynd og svona má kannski sumleiti segja að byggingmyndarnar hverfist aldrei í kringum hann. Og hérna maður skoða þessa mynd að þá eru öll stefna myndarinnar, nema náttúrulega hattifattarnir, þeir náttúrulega þurfa að vera í ykkur rugli. Það stefnir allt í þessa átt og þar situr múminsnáðinn og ef maður vill svona halda áfram að túlka og nota ímyndunaraflið, þá hann ekki með þyrnikórun á höfðinu, en hann með blómakrans. Og þú nefndir það líka við okkur þú vorum að spjalla saman, því að nú erum við líka búin að tala alltaf mikið í dag svona annars vegar það sem hinsegin og hins vegar það sem hefðbundið og þannig búið að gaggrina Múmin mömmu fyrir að vera dálítið hefðbundin kvenmynd og sömuleiðis norsk stelpuna. Svona, hvað segir þú þessa fjölskyldu sem þarna í kjarnanum, þá móðurinn, föðurinn og soninn? Já, sko, að sömuleiði vera svolítið í taugarnar á mér. Einmitt vegna þess að hún virkar svolítið eins og kjarnafjölskylda. Að þarna hinn heilaga fjölskylda með sko, Jósef og Maríu og Jesú barnið og ástæðan fyrir því ég segja að það fari svolítið í taugarnar á mér það nú kannski einkennilegt að heyra guðfræðing og prest segja svoleiðis en að þessi svona ímynd hinnar heilugu fjölskyldu hefur verið notuð töluvert mikið í því að halda uppi hefðbundnum kristnum vestrænum gildum mm. og það hefur til dæmis haft mjög mikil áhrif á þungunarofs umræðina, að það þurfi einhvern veginn að halda fjölskyldunni saman, það verða að vera pabbi og mamma og svo barnið sem að helst þarf að vera kallkyns barn sem að og hérna og auðvitað eru til ofboðslega margar helgimyndir um það og nú ég ekki að segja að kjarnafjölskyldan endilega geti farið yfir í umræðu eða andóf gegn þungunarofi eða einhverju slíku En það áhugavert að hugsa sko, annars vegar svona helgimyndir og svo hins vegar í ljósi þess sem vorum að tala áðan eða sem var verið að tala áðan í málstofunum hinseginleikan með þessa byltingakenndu hugmyndum það ef að morrin kvenkyns. Mm. Og þá fyrir ég að hugsa sko, helgimyndir þar sem að byrta alltaf múminsnáðan og svo, nei, úps, nú sagði ég múminsnáði í staði það fyrir Jesú. Helgi hérna þar sem að Jesús og svo kemur María og svo kemur Anna sem þessi eldri kona og ég held að væri óskaplega gaman ef einhver tækjaði sér að útbúa helgimynd með múminsnáða múmimömmu og morrunni og
væri svona það myndi brjóta svolítið upp þetta hérna en svona þegar ég hugsa tilbaka og hugsa hvað ég var upptekin á Múmínálfunum ég taldi þakklátt fyrir það að ég skildi líka á sama tíma verið að lesa Uncut Wesley sem að það sem að Aurora var í blokk X og jafnvel þó að þar væri bæði mamma og pappi að þá var það pappin sem að var í umönnunum hlutverkinu. Ég held að hafi haft svolítið góð áhrif á mig. Svolítið verið talað svona ævisölu og rannsóknaraðferð hérna í dag í öðrum málstofum. Hvað segir þið, Nanna og Ármann? Finnst ykkur svona ævisölu lestur, finnst ykkur hann svona stríða gegn þá svona frjálsum heimspíkilegum eða hérna bókmetalegum eða fagursræðilegum eða þessuna trúanlegum lestri? Nei, mér finnst það bara að svona, eins og þetta hefur svona komið til mín að þá hefur það bara gert þetta ríkara, sko, bara svona ríkari lestur einhvern veginn. Og mér finnst einhvern veginn, ég rosa heilluð af Tófi. Þú veist, og mér finnst það með það, kynni mín af, náttúrulega fyrst Múmínálfunum, þú veist, ég man einhvern tímann á fullorðinsaldri að þá eiginlega fór ég svolítið meiri að pæli henni heldur en að pæli Múmínálfunum, sko. Þú veist, ég man eftir að hafa lesið á ensku The Winter Book sem víst einhver tilbúningur enskumalandi heimsins og að hafa farið á yfirlitssýningu yfir verkin hennar 2014 í Helsingi þar sem að var bara ótrúlega falleg og ég akkurat sko tók rosalega mikið eftir litunum hennar. Og mér finnst litapalettan hennar bara, já, mér finnst hún ótrúlega falleg og mér finnst hún reyndar tala svolítið við litapalettunum sem í gangi þessa dagana, bara svona tíðalandan akkurat núna, sko. Ég held að ævisölu lestur getur nú bæði opnað og lokað, skulum við segja. Þú veist, hann opnar einhver leti vegna þess að það getur verið gott að átta sig á ævi hvaðan höfundurinn að koma en á hinn bóginn. Þá getur mér kannski á einfældingslegan hátt verið að tengja saman þessa örfá viðburði í lífi hvers mann sem eru þekktir mm-hmm. því að líf fólks yfirleitt ekki mjög dokumentarað og svo og lesa þá inn í verkin en ekki alla hina viðburðina sem ekki lentu og ekki voru skjalfestir. Þannig að ég, og í sjálfu sér ég svona, þar að þau gerir ég alinn upp á Íslandi þar sem hinn ævisölu lestur alls ráðandi og fólk hefur aðla áhuga bókum ef þeir eru einhver önnurlegt fólk. Og það kannski ekki það sem ég finnst skemmtilegast við Múmín dalinn, þetta er fantasía, þetta sem sagt, við erum flutt í allt annan heim og mér finnst mjög áhugavert hvað fjölskyldutengslin eru skrítin þarna. Þú veist, við erum með þessa einu kjarnafjölskyldu, Múmín snáðurinn eini persón í bókunum held ég sem á foreldra sem eru viðstættir, en svo eru sískina pöra, miskosti tvö, það Mímla sem er hrætt við allt og Mía litla sem ekki hrætt við neitt. Og svo það snorkstelpan og snorkurinn sem alltaf að rífast og eins og alvöru sískinni og skipta litum og eru fullur svona ólíkra eiginleika. Þannig að þú veist, þetta svona, þú veist, ef maður veit að Tófi var bóhemi, þá sér maður alveg að þetta svo bóhema fjölskyldan sem verið að kynna sem svona, og þetta sem við varum að tala um í fyrri umræðum að fólk kemur bara og það tekið inn í fjölskylduna og bara allir fá sinn stað. En Múmín fjölskyldan samt sem einhvers konar kjarni eða öllu heldur Múmín snáðin sjálfur kjarni sem kannski ekki jafn augljóst á íslensku og á frummálunum þar sem bækurnar eru bara kendar við hann, þar sem Múmín tröllið. Og hann einhvern veginn miðpunktur og kannski augljóslega persónum sem áhörundum eiga að lifa sig inn í, sem náttúrulega búið að dæmi gert því hann kallkyns og það hefur alltaf öllum verið ætlað að lifa sig inn í kallkyns lítinn strák og það heldur alltaf áfram og þannig að Múmín snúðan svona einhvers konar vitum við henni svo eru alla þessa hína persónu til þess að kannski túlka alla þessa hína einleika og alla hína straumana sem eru en það eru náttúrulega það skiptar máli líka, þetta er ekki bara kjarna fjölskylda þetta er bæði og ekki Sko eitt af það sem kemur fram í hérna vetur í Múmíndal er það að þau leggist í dvala því að forfeðurnir hefðu gerðu það. Þau einhvern veginn, þannig að maður kemur, þar allt í hennu kemur að þau leggist í vetradvala eða leggist í hýði að því að forfeðurnir hefðu gert það. Og þar allt í hennu kemur svona upp allt í hennu eins og þau séu svona pínu þrúið af hefðum og venjum forfeðurna. Þau fylgja einhverju reglu, þetta er ekki eintómur glundróði. Og eina persónu sem skýtur upp kollunum er forfaðir. Og þetta er nú efni sem þú hefur velt fyrir þér á mann, til dæmis í skáldsögunni Glæsi, það sem að
Þórólfur Bægifótur úr Eyrbyggju gengur aftur í ýmsum myndum og ofsækir afkomendur sína. Hvað máli með þennan forföður? Hvaða erindi á hann við afkomendur sína? Hann heitir Förfaterinn á sænsku. Þetta mjög áhugavert. Og allar bækur Tove Jansson eða svona þessar sem ég þekki best eru allar svona árstíða. Það sterk árstíða vitund. Mm-hmm. Pípuhattur, Gatrakallis gerast að vori og Örlaganóttin gerist á mitt sumar og svo það veturinn sem einhvern veginn utan reynsluheims múmin fjölskyldunar þanga til múminsnáðin vaknar og þarfa að lifa veturinn og hann svo hrikalega einmana þessna þurfti ég að lesa þessa bók þessna þurfti svona 5-300 að lesa þessa bók mér var svo erfitt að glíma þessa einsend og tykka þú hjálpar honum eiginlega ekki neitt hann hjálpar honum en samt ekki og hann einhvern veginn finnur ekki til tengsla og svo segir, svo þarna skápur sem hann má alls ekki opna og tykka þú segir að ef hann opnar þá gerist eitthvað hræðilegt. Og það sem gerist að það kemur þessi litla skrýtna vera út úr skápnum sem frumstæður múmínálfur. Og ég held að tykka þú segir að þetta sé svo eldri tegund af múmínálfi. En múmínsnáðin kallar hann forföðurinn. Bara hann ákveður þetta og svo flytur forfarinn inn til hans og snýr öllum myndurum á haus. Og Múminsnóðan getur alls ekki tala við forföðun. Hann getur tala við allara sem hann hittir allar sem skrýtnum verur. En það ekki algjört sambands þessi milli hans og forföðusins. En samt finnur hann fyrir þessum miklu kunnuleika tilfinningu. Bara forfæðurinn verður hann fjölskyld hans. Hann einhvern veginn hjálpar hann að taka stá við þetta hluti þó að það sé engin samskipt þarna á milli. Þannig að mér finnst þessi forföður stór merkilegur og forföður eru merkilegir vegna þess að forföður eru okkur svo nauðsynlegir. Allir byrja á því að elska foreldra sína meira en alla aðra. En svo verða forfeður líka andlát dauð, þeir verða fullur á dauðans. Og ég meina það allir að tala núna Elísabetu Bretadrottningu. Og fólk skiptist í tvö hotn, það eru þeir sem elska konungsveldið og hinir sem bara móti heimsveldinu. En ég myndi halda svona 90% mannkyns væru sleiknir að því Elísabetu drottningu hefur alltaf verið til og hefum alltaf vita að vera til og að því hún dáin Hún dáin og það þýðir að við deyjum líka. Það það sem raunverulegt mikilvægi döða hans ekki hvernig breska heimsveldið að hvort konungdæmi séu góð eða vond. Þetta eru meira minna afgreiddar spurningar í flestum heimshlutum. En það þetta, hún dó, allir geta dáið, við þurfum að horfast í augu við hennan missi. Og þetta það sem forfæðinu gera. Þeir eru hornir og svo tilhugsana við hverfum okkur ógeðsleg og fjandsamleg. Og þess vegna hljótu að tortryggja forföðnar því þeir verða fyrstu kynna okkar að döðunum. En leið þá eru þeir ástæðan fyrir að við séum til og við svona tengjum okkur mjög sterkt við þetta. Og þessi, mér finnst þessi forföður vera, Tove Jansson, alveg briljant. Af því hún gerir þetta alls saman. Hún sýnir okkur, hún eins unheimlík og hugsast getur, bæði heimilsleg og mjög framandi og nær utanum þetta betur en flestar aðrar bókundir. Og Morrinn hefur svolítið þetta element líka. Já. Og þannig að það alveg hægt að túlka Morrann sem svona dauðaveru eða nærveru dauðans á einhvern hátt. Og þess vegna alltaf köld í jörðin og það sloknar allt í kringum Morrann. Þannig að sko, í ævisögunni ennara þá til dæmis talað að hún hafi farið að skrifa meira Morrann eftir að mammina dó. Og þá eru sko til dæmis eiginast múmi pappa og fleiri bækur. Það líka dálta áhugavert sko ég aldrei lesið fyrstu bókina fyrir núna í sumar og það kom svo óvart að þar voru manneskjur með í spilinu að múminálfarnir hefðu uppalega búið bak við kamínur á heiminum fólks og síðan hefði múmi pappi stungið af og hinir fyllt á eftir að leita á honum eða múminsnáðin á mamman og húsið í rauninni, að því að maður ímyndar sér það eitthvað sem eitthvað svona þungamiðju eins og bara luktina í Narníu, eitthvað sem hefur verið þarna frá upphafi heimsins. En húsið í rauninni nýtt þegar þau setjast þar að. Þessi er svolítið áhugavert að einhver típa eins og forfaðurinn skuli virtast að undur skápnum. Þannig að það eins og, þú veist, fortíð okkar fyllir húsið, jafnvel þó húsið sé ekki gamalt í sjálfu sér, sko. Og síðan annað sem að maður einhvern veginn verður ennþá skýrara þegar þú ert búin að greina þessa altaristöflu fyrir okkur. Allt í einu fer maður með þessar luktir sem að gegna svona opastlega miklu hlutverk í bókunum hennar.
þarna gæti nú verið gott B eða M-verkefni fyrir hérna röska nemanda. Heldur betur. Og í þessum luktum einhver svona erótísk orka og með erótískri orku þá á ég ekki endilega við rómantísk sambönd heldur svona þessi tengsl á milli lífvera sem að eru svo sterk og eitt sem að heillar mig svo við örlaga nóttina og Ármann ræddi nú það áðan að þetta væri Jónsmessu nætu draumur að ég hef svona svolítið verið að reyna að finna út hvað það sem að ákveði þykir mér svona óbóðslega væntum þessa bók frekar heldur en einhverja aðra og það vegna þess að það Jónsmessunóttin sem hefur hrifið mig frá því að ég var barn og sérstaklega þegar maður fer að hugsa fílifjónkuna að fílifjónkan í þessum fáu litmyndum sem maður eru til þá fílifjónkan alltaf í rauðu því að nú að tala rauða svona erótíska litin og í byrjun muniði þegar hún situr og bíður eftir öllum ættingjónum sem aldrei kom í heimsó og hún alltaf grátandi við því að þá hún með svona topphúfu með bjöll svolítið eins og Doddi og hún lafir svona fram og skúfurinn og bjallan hérna og hún situr og blómin eru lafandi líka og þetta allt svona frekar ömurlegt og svo á Jónsmessunóttina þá fær hún kraft til þess að svona frelsuna kraft til þess að fara undan öllum þessum böndum og þá allt í henni húan orðin risin hjá henni. Mjög skemmtilegt að sjá það. Þetta fílifjónkan breytist. Að því þú talar erótíska orku, persónurnar rífast og deila mjög mikið. Þetta persónur í múndanum alltaf mótmanna hver annari. Yeah. Og þess að það er mjög svona, hvað við segja, eldfimt samband á milli þeirra. Og það er mjög skipta skoðanir á öllu. Sem svolítið áhugavert og skemmtilegt og líflegt. En að því þú varst að tala sískin áðan, að það væri sko snorkurinn og snorkstelpan væri svona sískinapar. Það annað sískinapar sem að ég var bara uppkvöta núna í sumar. Og það eru Snúður og Mía. Mm. Að þegar maður les endurminningar Múmínpappa þá kemur í ljós að hann var vinur sko pappa Snappa og pappa Snúðs. Og svo kemur Mímlan, stóra Mímlan sem var síðan mamma Mímlu og Míu. Og hún eignaðist Míu með pappa Snúðs, þannig að þau eru hálsískin. Og Mía fædd á Jónsmessunóttinu. Ég fletti upp í mjög skemmtilegri bók eftir Bóel Vestin sem heitir Familjan í Dalen. Og hún Vestin talar mikið Jónsmessuna og talar um þetta sko hina magísku nótt. Frelsum fílifjónkuna sem ég var að tala og líka hérna að fundurinn í pípahatti Galdrakarlsins, hann líka á Jónsmessunni. Þannig að það eitthvað svona hina nóttina þar sem allt gerist. Mm. Og hún skiptir miklu máli þannig. Það alveg típist fyrir Íslendinga, við erum komin í lagakaflan í Njálu og í ættfræði múmin, bara hérna, mörður hétt maður. Erum við nú pappi hans? En einn allra fallegasti kaflinn í höfundarverkinu heldur hljóti vera upphafslýsingin á Vetri Múmindal og af því að bókmyndafræðingar þeir vilja bera saman epli og appelsínur alveg stöðut þá hérna, þá myndi þetta mig svo á hérna kaflan í sjálfstæði fólki þegar Nonni litli vagnar og einn í heiminum og ímynda sér að innanstokks munni sé að tala. Það eitthvað sem kallast þarna á. En myndirnar og textin spila saman oft með svo dýnamískum hætti. Stundum fylla myndirnar inn í, stundum eru myndirnar hérna, jafnvel í tókstreitu við textan, einhver merkingaleg tókstreita milli myndar og texta. Þannig að þú hefur verið að lesa Múmínbækurnar með barni, þar sem að þetta tvíþætta ávarp einhvern veginn virt, þú ert vantarlega þá að miðla málum. Hvernig horfir þetta við þér og barni? Svona? Einmitt, sko, ég þetta einmitt það sem ég var svolítið að pæla í núna þegar ég svona eiginlega í fyrsta sinn fór að lesa frumtextan og maður sér einhvern veginn öll blæbreiðin og allan þennan svona drunga eða melankólíu sem fólk búin að minnast á. Og þetta ekki í textanum sem maður að lesa þessum styttri útgáfum. Og þú veist, þess vegna fór ég svolítið að pæli, þú veist, hvað það þá sem að einhvern veginn börnin, við erum að miðla til barnanna, þú veist, ná þau einhvern veginn þessum hugarheim. Og mér finnst að gera það. Eða þú veist, mér finnst einhvern veginn þegar ég að lesa þetta fyrir son minn,
að þótt að textin sé einfaldari, að þá það bara eitthvað við teikninguna. Þú veist, það eins og þú ert að segja að þessis karakterar, þeir eru svo fullskapaðir og það eitthvað, þú veist, þú sér það í teikningunni. Bara hvert pennastrik eitthvað svo glettið og það svo, þú veist, það svo mikla tilfinningar og maður sér það í teikningunni. Þú veist, þó að það kannski komi ekki alltaf fram í textanum, þá kemur það bara fram í sögunum og það kemur fram í teikningunni. Og ég, þú veist, mér fannst þetta svolítið svona, mér finnst, því ég teiknar í sjálf, mér finnst þú gaman að teikna, þó að ég sé nú kannski mest í heimsbygginni. Og mér svo leiðilegt að ég hafi ekki séð þessar teikningar þegar ég var yngri, vegna þess að ég hefði, þetta hefði bara haft áhrif á mig sem teiknar, sko. Og mér finnst þess nýju bækur sem að koma út núna, þær eru frábærar. Þær eru miklu fallir en þessar tíunda áratugs bækur. Þær eru bæði litirnir sem við erum búin að tala og þessi svona pennatekning, hún einhvernig nær að fanga þennan framandleika en líka þetta huggulega sem að einhvernig fer saman í heiminum hennar. Og mér fannst þetta líka að mitt alveg koma fram í þessum teknimyndaþáttum sem að við ólumst upp á en mér finnst þetta ekki koma, ég líka að horfa svolítið á nýju þættin á rúf. Þú veist, þetta er allt í glundroða í haustum á mér vegna sem ég hef að lesa þetta frá svo mörgum ólíkum áttum. Mér finnst rúfþættirni núna, mér finnst þeir ekki alveg ná að fanga þetta. Ég næ ekki alveg þessum, þeir eru kósi en þeir eru ekki, framandleikin einhvern veginn ekki alveg til staðar finnst mér. En Sigríður, þú fórst að tala þegar við vorum að undirbúa okkur að þú búin að vera svo upptekinn af þessu svona norðlæga í þínum rannsóknum núna og það verður svona einhver hugtak sem að hleyfti svona nýju lífi í þinn lestur. Geturðu sagt okkur aðeins frá því, hvernig? Já, ég fór að lesa Vetrarundur í Múmíndal aftur og sem að var svona kannski eina af þeim bókum sem að ég var ekkit sérstaklega hrifin af í æsku. En það er svo margt merkilegt þar. Og eitt af því sem að hefur Ég langar kannski til að segja fyrst að orðið verönd og Gerður var að tala áðan að það væri svo mikið fallegum þýðingum að sko heima hjá mér að það var svona svolítið dönsku skotið mál og þar var alltaf talað terras og altan og það var í þessum bókum sem ég lærði orðið verönd sem að mér finnst ákaflega fallegt orð. Þannig þetta nú algjörlega út úr kú. Ég bara sá myndina þarna af veröndinni. En eitt af því sem að mér er svo áhugavert við þennan vetarheim að mér finnst, ég fór nefnilega að fletta upp sko hvar hún hefði verið fætt, hvar hún hefði alist upp og svona ali manninn og það allt saman í suður Finnlandi. Og mér finnst það í rauninni mjög merkilegt vegna þess að mér finnst þess að bækurnar að múmin heimurinn sé norðar. Að hún sko skrifi upp fyrir sig, svona landfræðilega skrifi hún upp fyrir sig og meðal annars að þá sko mikið gert úr hérna ljósaskiptum og þannig að það oft bara mjög lítil birta og það er sagt svo vel frá snjólögum og dýr sem að fara í vetrarhýði eru náttúrulega sko heimskauta dýr. Þannig að mér finnst þetta eitthvað svo áhugaverður heimur út frá svona norðurslóðasjónarmiði. Og síðan fyrir nokkrum árum þá var ég í veikindaleyfi og ég var að læra norðursamísku á þessum tíma og ég í þessu veikindaleyfi þá horfði ég á alla þættina á norðursamísku. Og það var svo ótrúlega skemmtilegt vegna þess að ég sá þá þessar svona sætu krútlegu þætti en ég sat þarna sko í snjóskafli í Tromsö á 6900 gráðu norður og heyrði þetta forna heimskauta tungumál talað út úr sjónvarpinu mínu og múmínálfarnir pössuðu svo vel inn í þetta. Þannig að það var bara mjög áhugavert. En mér finnst Vetrarundur í Múmíndal, það minnir mig líka á Pallavar einn í heiminum sem ég var að lesa einmitt á sama tíma þegar ég var barn. Nú komum að leiðalokum hjá okkur en hérna langaði bara til að sýna ykkur í lokin, þetta sem sagt myndskreyting Tove við Hobbitan eftir Tolkien. Og það sem er svo mikilvægt er einhvern veginn hvernig við förum sjálf, finnst mér, með okkar ein reynslu, ein hugmyndir, ein ímyndunarafl inn í hvernig við sagnaheim og hvernig okkur tekst einhvern veginn bæði að
fá svör en líka vekja spurningar eða hvernig spurningar vakna við lestur bóka. En hérna til dæmis sér maður að Jansson hefur fundið einhvern allt annan túlkunarmöguleika á Hobbitanum heldur en Hollywood kvikmyndirnar hafa sýnt okkur. Já. En þakki ykkur kærlega fyrir samtalið. Takk. Og þakki ykkur fyrir að hlusta. Takk.